Nach manner ewéi 3 Méint, da fueren zwee Enseignanten aus dem Escher Jongelycée mat engem Twingo fir de gudden Zweck op Marrakech an de Marokko. Mir wäerten esouwuel op dëser Plaz wéi an de soziale Medie vum LGE iwwert dës Aventure berichten. Elo geet et an d'Schlussphas. Mam Artist Mathias Sanctobin an dës Schüler krut den Twingo en neit Gesiit. Du als Graffiti-Kënschtler, deen hei ass fir den Twingo ze molen, wéi hues de dech dann fir dat heite virbereet? Ma ech gouf vum Diego Militello gefrot fir dat hei ze man. Dat heescht hien huet mer e Blueprint geschéckt vum Twingo an mir haten dann eng kleng Diskussioun wat en gären drop hätt. An dann eben hunn ech e klengen Design preparéiert. Dann huet hie gemengt, ok, esou an esou ass fir mech ok. Den Challenge dovunner ass ebe fir dat elo vun 2D, dat heescht platt, op den 3D eriwwer ze zéien. Ouni Sponsoring ass e Projet wéi deen heiten natierlech schwéier ëmzesetzen. Ee vun den Haaptsponsoren ass de Fachmaart Steinhäuser. Den Yves Steinhäuser, Direkter, huet eis erkläert. Mir stellen d'ganz Faarf a Material fir den Auto ze sprëtzen zur Verfügung a mir hunn och e bësse Schoulmaterial a Rucksäck, déi se mathuelen an de Maroc fir do déi do ze verdeelen. Ech mengen, mir sinn den ideale Partner. Mir hunn déi richteg Ausrëschtung hei, mir hunn eng Sprëtzkabinn, eng Zone de préparation, mir verkafen Autolacken. An ech mengen, et geet, et ass ee Rallye. Mir hunn an der Famill Rallye-Begeeschterter. Dofir dee Projet huet eis interesséiert. Et ass vu Jonken, mir ënnerstëtzen déi och gären, jo. Also mir si grad am gaangen de Pneu ze schläifen, fir dass mir dat dono da mat Graffiti halt drop molen. Ok, a wat fir Designer kommen drop? Mir wëssen nach net genau wat drop kënnt. Den Här Militello huet den Design u sech gewielt. Mee mir wäerten einfach vum Ënn e Plang u sech krut a mir wäerten dann doraus einfach drop molen. Also de Message deen ech gär géif matginn ass, datt se sech léieren z'engagéiere fir d'Gesellschaft, datt se e schéine Projet hunn fir an Länner wou et deenen net esou gutt geet, fir deenen do ze hëllefen. Mä mir bauen op d'Zukunft. Mir brauche jonk Leit, déi sech engagéieren an dofir ënnerstëtze mir ganz gären esou Projeten. Ech huelen un, dass du dat net all Dag mëss, mee kënns de eis soen, wat hei dann esou speziell ass? Mä wéi gesot, den 3D ass méi schwiereg, well et eben en Objet ass. Wann een normalerweis op enger 2D Mauer sprayt, dann huet een eben normal seng Mauer, déi riit ass, an hei sinn eben esou Courben dran an an dréint an 90 90 Grad Wénkel an esou weider esou virun. An et ass eben do den Challenge fir déi den Design esou gutt wéi méiglech op déi komplex Form ze kréien. Kënnt der da elo scho lassleeën? Mär kënne geschwë lassleeën, dat ass awer net déi lescht Phas. Dat heescht, wa mär hei fäerdeg sinn, da gëtt en d'nächst Woch vernéiert, dass e schéi blénkeg ass. An da kommen nach e puer Optimisatiounen vun der Mechanik hier an esou weider. An da si mer prett fir am Februar ze fueren.